Le tua le mātou tama. Pa mātou lalo mātou loto I le tai au. Mātou wharatarata atu I la ua fio. Mātou saune e whala e oe I le viinga I le tai au. Le tua le mātou tama. Wha mangalo mai mātou tama. Peo nai sila fia tama. Mātou tu atu ia te oe le taimia a matai. Tama. La ua fio e sila fia meu. Mātou wala au ia te oe whamnuia le mātou sauninga le nei tai au. Le anganga le li o le lalolangi le suafa o Yesu. Ia whetuu ina ai. Hallelujah. A mātou le mātou sauninga ia te oe. Mātou wala au I lo nganga pa ia wha mole mole se ia fio mai. A fio mai le mea nei. Mātou wala au ia te oe o nisi o lo I lunga I le ala. Na au na tai tai. Ma le whale tua. Mai se le whailo tusi. Ma le whale tua. Ta mā. O ala o le tangata ere o lo wala ia. Tai tai ina mai ma le manuia. Ma walunga sovi inga ta mā. O no suafo o Yesu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Nei tai au. Whawheiloa I le suafa manu malo lo tātou ali o Yesu Christ. Hallelujah. Praise God. E mua no wha maulalo ni nei tai au. E le iso o tō whinga ni nei. A o mea lea tua tau te muni muni. Hallelujah. Tā tai mea lea tua tātou wolo. Hallelujah. Te wha maulalo tua I le sunga I le whao. Ma le sa tō whia ni nei tai au. Hallelujah. Praise God. Tātou sāu ni le viinga nei tai au. Mai sina maula I titi mai a Isaia. E lima. Lona whai upo e ono ma le fitu. Whai mai sa ili le ali. Manu o maua le avanoa. Wala au iai manu o lata mai. Hallelujah. Aho o I le taimi e mamao ai le ali. Hallelujah. E fiu e toi wala au. Aho o le taimi e le toi mana tua ai o e mau. Ao le tai me uma ia le tua. E le toi mamau. Fe au na mai nei tai au. Hallelujah. Manu ua lata mai. Hallelujah. Sa uni fia lo loto I nei tai au. Tātou avatu le vi inga I le tua. Hallelujah. Tātou sa uni I le nei tai au. Hallelujah. Tala lo loto I le tua. Le ase fe au na mai le tua mo o I le nei va yaso. Fa fo I le vi inga I le tua. Hallelujah. Fe mai ia le faila unga I le asa mua le semna. Fa ta ua le time. On time. Hallelujah. Hallelujah. Fe mai le faila unga I le asolona lua. Fe mai o le mana. Hallelujah. Hallelujah. Tofu I tātou mamana. Hallelujah. Hallelujah. Fe mai le fai la unga I le asolona tolu. Hallelujah. Fe mai o tātou o savali. Hallelujah. Hallelujah. O tātou o savali. Fe mai tā vita na uwala au I le li I o pua ngā. Ai na tali mai o ia te au. Hallelujah. Fe mai na ia ave au le mea lau tele. Hallelujah. O loo iai tangata e halolofa ia te au. Hallelujah. Sa au ni lo loto I nei tai au. A watu lau vi inga. Oli ma fia ma whaafo I le vi inga I le tua I le nei tai au. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Tala ia lo loto. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah.
정말 나의 자야. 할렐루야. 할렐루야. Hallelujah.
Olo yai le ngaka pai o le tua i le le. Ia wau fonga le tua ia te oe. Hallelujah. Awatu ia i lau vi ipa. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Away to heart of my lady nature. Hallelujah. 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 Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, hallelujah. Glory, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, it's Tauya te oe le viinga, le whamanu mo le whanetanga. Hallelujah, hallelujah. Via oe, via oe, via oe. Oh, Sana, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Via oe chomai. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Shara mama maya. Glory, hallelujah. Shara mama ya hara hara mashara. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh sana, oh sana. Hallelujah, hallelujah. E mamalu oe, mawalunga oe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Chala noa tuya ile tua hia whaafonga le tua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. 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 Fala chala chape ya ilo no choi le chua. Olo ya ile malu le chua ile mene. Hallelujah. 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 Glory, hallelujah. Shara mama hayara. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah. There is a matter to take a faith. There are no by you. Hallelujah, hallelujah. Glory, yes. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, Father, told me. Oh, Father, oh, so what you Elema faina tula for ina itato wele tu. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. I want to ngalo ya choe. Oh, le pele le tua. Hallelujah, hallelujah. Oh, le palelio manueva le tua. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Magnify your precious name, Lord. Hallelujah. Mio elo matou tama. Anganga pa ia le fesoso ane sili. Whaftai tama i nei tai au. Matou lau tutu i au luma nei tai au. Matou te alanga ina. Le whaftai ia te oe. O no lau tau singa ma lau pui puinga. Le mea lau fasili o na tāua na e whoa ia i mātou. O le ola lea tama. Tama. Whaamangalo le mātou i whonga. Le i whonga e i la mapona. Awa vele maliu o lo walo Yesu ke viso. Ua whaamamaina i mātou. Tamale nei tai au. Mātou wala au ia te oe whaafitai. Loa na e sila fia. Mātou te leinga ngana. Awa e sila fia o mātou loto. Tama. Tasi pe lua se upu e whaalongo i nei tai au. Mā te tonu o oe o lea tua e tari manao. O oe o lea tua e alofa. Tama. Mātou sauni le nei tai au. Mātou whaafo i le vi inga ma le whaafitai a te oe. Te ana e sila fia le mātou mātanga. E ise me lilo i a te oe tama. Toi whaola ola ma toi whaamanatu o mātou o langa. Au auna i la wafio tama. Tama. Mātou wala au i a te oe. I la wau auna taita i le whaao. Ma le masiofo tama. Ia whao papo nisi asa se tele. O la ua soifua. Awale wala wina i le ngaluenga la ufio. Tama mātou wala au ia te oe le au whai ngaluenga. Ia au wha manuyanga tama. Tasi wasia i mātou le nei tai au. Au na le tua le li elo mātou tama. Ia aua nei mawai au wha manuyanga ia i lātou. Tama masina mātua tama o le mātou mātanga. Ia au wha manuyanga. Whafua loa o lātou saifua. Tama le au talavou se i o i le whanau iti. Le malosi leo lau ngā luenga tama. Aua nei mawai au whamunianga ia te i la tau. Ia i la tau mau mea whai ngā luenga tama. Tama mātou wala au ia te oe nei tai au. Ea wauna le awala mai ai lau whea au nei tai au. Ia alu ma le mana lau upu. Ia i lau whaunga tama. Pau ila na tumua i se yo i le alofi o na vai. Ia pau la upu i se ele lei. Ia tupu maola i lau ngalue. Tama wa mangalo i matou. Fo i le viinga i a te oe. Tu maulo matou whatawa. Tuafa oe Yesu. Ala langa le whanau o le tua. Everybody say, Amen. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. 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 Yeshua. Hallelujah. Praise God. Te ai ulungalu le chatila male fuloloa. Le ua mai a ona chapa ipu le finangalo le tua le nei chai. Hallelujah. Joe fa feiloa i ma fa chalofa. Alo ia tuai le suafa manumalo. Fa chalofa tuai le sunga le faao. Sunga le fomai. Ya fereti pasao. Malana masiofo. Ya ramucha pasao le nei chai au. Pa ia lea i le su le sunga i le autustus. O le matanga luenga i sing. Male fale tua. Sunga ya John Robati. Male fale tua. Ya Eseta Robati. Mas au pate via i le tua. Hallelujah. Sunga i le te uloa. Sunga ya Paulo. Hallelujah. Tātou leo mafuta male fale tua. Fai malanga o ia ni nei tae au no tua no a fale ainga. Te talo ia tau nuu manuia le fai ngā malanga. Mai sau pate via i lea tua. Whaalo te tele lea wauna lea tua. Fai mai teo a mosa i lea fai e se fiura vale o ses. Hallelujah! Hallelujah! Whaafei loa ai. Le sunga lea wauna ia Pastor Pule. Ma le fale tua ia Mel. Ma le ekalesia. Hallelujah! Mai sau pate via i lea tua. Sunga ia Kiki. Ma le faltua ia Jessica. Fraser. Hallelujah. Mas au pate via i le tua. Hallelujah. Ni ia le tua nei chai au. Fai mai le fionga le tua. O tātou wala i le wala i o le tua. Fai nei chai au. Hallelujah. Fa fei loa i fa tua. Mai sau pate via i le tua. Le wauna le tua o tātou mafuta. Sunga ia e moka. Ma le faltua. Hallelujah. Hallelujah. Ia i le tua nei tae au. Se uso se tua fa fine. Se tama se tina. Se talabo ua sia i tātou. Fai oe ma wha manianga. Lea so muli muli le nei o le revival. Samoa Church of God. I Australia. Hallelujah. O le theme o le nei revival. O Yesu o le whai toa o mea uma. Hallelujah. Mai sau pate via i le tua. Hallelujah. Sa uni lau tau langa siwa le nei tae au. Lea se mea o ia te oe te fia whai taulanga i le tua. Ia su mai e lafo i le pusa lea awa le wha le leinga o ngā luenga le tua. Hallelujah! Team! Tā mai tātou pesena. Sa unia taulanga siwa nei tae au. Hallelujah! Ele eisi saimi tātou tau siwa ai. Hallelujah! Wangi le matang, wangi le matang, wangi le matang, maluma, pamani yama, malesama, fama fama le pa, sounding it, la sakali yama le tia, wangi le matang, wangi le matang.
rock that roll my sins. Jesus is the rock that roll my sins away. Jesus is the rock, yeah. Jesus is the rock that roll my sins away. Jesus is the rock. Jesus is the rock. Jesus is the rock. Jesus is the rock that roll my sins away. Say fire, fire, Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire. Say Holy Ghost and fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come and set your fire. Set fire. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire. Holy Spirit, Holy Spirit, come and set your fire. Set it. Let me know what we in the mind. Yeah, yeah, yeah. Let me know what we in the mind. Say it. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, hallelujah. Patalo fa se ao yo au tafa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tato walala mai lal, fa chai, glory, hallelujah. Yale tua, hallelujah. Hallelujah. Fapea ngai ke siva I lo fia siva. Ele lo fa siva ile nga paia. Hallelujah. A o ngai le fia siva. Hallelujah. Mai le matanga o ko siva ki kilo ko ko yo. A wina mai. So le halo lo vai aksol. Vi ia le tua. Hallelujah. Pole ase me ka mo faia ka ofi. A o masaule nga paia. Pe yo le launga ngafi. Pole al ko nga malo. E ke malo ai e fanga o e vai hallelujah ai ava pe fanga ku e wa kilinga malo e lang sa ngo fai la nga kapelo kivi hallelujah praise God ia le tuan nei chaya hallelujah ia le lo fa longo e le se la unga la po wa pau le me fa le ko ngoi ka ko e siwa ma ka fa ku lo la ngo mai hallelujah. Ele se la unga la po as kama ilau. Ka ko fa long mo ni chaya. Hallelujah. Hallelujah. Tu fa tasi o tu wao. Ia le lei lau fa longo. Hallelujah. Se fe au mo cha tu ni chaya. Tu fa tu le noa. Ilo wa mo lo fa lo. E sunga le taitai, e sunga le whaao. Peti posao. Posa pe au mo tātou le tai au. Pamanuia le tua I la wafonga. Pau le tua le vai la unga le tai au. Hallelujah, hallelujah.
Pese ai va mole. Wow, oe tapuia mea uma. O le tapu foi wa uma na e patatia. E ao e na matou whalangolango e lo wangango pai. Taritonu o le ale le lanu e le lapa o le au au na maritanga. Ai ato atoa pea oe le tua. Wa oe o le atua e whaato. Ao le taimi nei o nganga pa ia. Wa o te talo ma le whaalo alo. A pio mai ma le mana. A pio mai lau whaunga. Whaalongo ai mātou nei tai. Talai oe mamoli la upu mau a pio. Whaonga i le whatau waa o le tangata. Ai ali ali lava oe le atua. Pio meia lo wava noa le atama. Whai loa lo mamalu malo pa ia. Ia i loa e tangata uma e le aiseise e ula. Ia te oe lo mātou atua. Ia alu mane mana na upure nei tai au. Whawhitai tele lo mātou atua. Whamanuia le mamoringa o na upu. Whamanuia le mātou whaalongo. Ta talo mawala au whaamaulano. I le suafo Iesu lo mātou ali. Wole mavala au atuai. Amen, amen. Ave sau pati vi aile tua. Tai po ile timo ole. Ngalwe ngafai ni tai au, maniele li au. Tau. Atalo pale tato ainga ile swap man malo. Yesu Keriso lo tatu ali ma lo tatu faul. Pa io la fa ngale atua. La o mau topi sunga ponga le kalesia te utupe. Ya maise o fa pe ngainga taulangi o e tutula I pinangalo leli. Mo to fa le tua. Fa ta lo fatu ya te utu suapo Yesu. Talo foi le lo mal paia mal mamalu o tato ainga. Brisbane, Sydney, Melbourne. Talo fatu ya te oe le tai au suapo Yesu. Pitoa foi le patalo pa le tai au. Sungal babengainga. Ya se humano enoka. Palitua ia
reta nisi no poalo ya ma nisi o ainga o le li mai nai tu le vai alo patu nei taia sua fo Yesu ya ma zo le tato so nei toala patua ya au na le li mai fo nai tu le vai tato ma puta nei taia vi ia la vale tu pa malo pa tai nei taia o fo tato mau nei ava no le lei tato ma puta puta e pa au tato au nang tu sama tato wala wina mai le li Sianganga pia sianganga papai pe lai me sunga ya enoka ai patua le pangaloina usor tala le ya mesele sunga ya toala malole ngalulu malo wel on sai mai taluan tato amata ele misi lava le sunga ya toala ya tato malo papai ya tu tato kale si ni nei lau to ngalwe nga fai ma le tau tua le li le ai se me o lilo le silpanga le tu papai to maua sava no ma le sunga ya enoka ma le tua tato te mafutai lo ia ia nganga pia o atu estaimi ya lewa tapena ele tua nei ya manoa alo mafanau pa io e kalesia io na vaenga esesia tau ama to sa to pa ia pa le nganu pa le malo pa le ainga tatu mai ele pa io le atu o le ainga sili le oi e te malu ai so se mea le nganga pa tai le tua o na nei ya manoa pa wa wina pa tau no wai le pina ngalo le li ole amata mainga ole tato maputang no tua tele a fe au le e no tola la wina le tai ole tato sauninga ta ua taimi asolonga lua ia mau e tātou le mana asolonga tolu ia e malama o oe o savari e keriso o le asolonga pāle nei o tātou sauni e paalongo o le asolonga luna lima o le tātou o le paailoa ia oe le autu ma le sini o le tātou paamoe moe o le faituto o Yesu o le faituto o mea uma. Io tonu a faina le lei lau whaaponga ma lau whaalong. Ua tumu oi. La ala langa toi lau sepe au nei onga oele le tumu la whaatumu. Aleluia. Anana sauno atu le matou au au na mai lungana. Ele se lau nga nei. Hallelujah. Tato pai malie pia le ka keba. Ole au tu fo le nga ole tai au nei. Ngai pa longo le sunga le fongo le kale sia le tato mtau. Ia ole nga. Fai to o me uma. Te le lope ngai ma ua uma fai to anga sa e pa ponga ia. E tasi le fai to alela o watu ai nei. Ia onga e kako malolo e le fa uma tato. Ana wai fa fonga na stopi i le tato le fai to o Yesu Keriso. O le fai to o Yesu Keriso. I so se mea.
Anga e whaponga e le tō lau wina. Hallelujah. O tae au lali nei, o te tautala le whai to asili o na tāua ma le mea o iai. Hallelujah. Ma o le sini leo le mea o tato wola i nei, ina ia e tau nuu i le wha moe moe lea. O le wha moe moe lea tato te tau sini o iai, o le ola e wha vau. Te whai atu. O le wha moe moe uma le tātou le ngā lulue le atua. Tātou te whia oi le ola e wha vau. A le rau tala noa atu ia oe le pai tutoa. Maonga rules. Maona tu la pono. Ina ia e whai ei so mapau pau. Ma sau fuafuanga. Inga ia e loa ke le ka alo a sau e whaavavau. E ke le eva ai le o langa le ngei e ke iai e sau e alu le o le whaavavau. No. Eternal life has rules. Hallelujah. O le tere lava i o rules, e le pape e tasi, pe lua, pe tonu. Tele tu la fono o lau savali i le ola e whaavau. Ma le lata tala noa i rules e tonu. Ma o rules fona ta aua tele. A e whaaponga mai a e la vea ai, o sa. Aue kei kai a. So se kai me pai la unga se au unga le tua ai mamafa ku le upo le tua au nge ika le unga le li. La ngai e rus. Fa mai tu se e peru. Ua fai le tua a ngelu fai mamatangi. Ai fa ngai le tua au una e fai mafi mu. A e ikala ia au pe au kala le upo le tua. Ia elo e ke mumu. Ke kala li. Hallelujah. Hallelujah. Bega e taua ia e palongo. Hallelujah. Palongo tito. Ia maua se mea unga, ia uma le tatou semina. E alu e mauti noa e te ola e whaavau. Vai tawa mori se mele vai. Lenga ko kusi e koe pai kaua. Asa tala noa le sunga ile pelautusi ile Ioane na sfulu ngai sa atoa ile tala ile faito mai Yesu fai upo iva mai Yesu o au nei o le faito o le ui mai atia e fa o la ina o ia number 1 e ulu fapo oe number 2 Lo tolu e maua e oe le mea ai. That's number 3. Hallelujah. Hallelujah. Ui a Yesu. Paola ina oe. Amen. Ulu fafo. Maua le mea ai. Leo la whaavaunga. Hallelujah. Le rolang. E kofua vai koa mauna tō la pono. E e voi nisi o tātou wa e o tātou maota malawa. E e o la tō la pono.
Lestu la fono tau te vai ai pa mai le tala ia pamatalanga mai. Put off your shoes before you enter the house. Ei, foi me fale nga. Put off your shoes before you enter the house. O e mga kua le kai minga luai mos. Pai mai ni tala tuspa ia. E la talata atu mose le mea o iai le afi lai mumu mai. Ai sau ai le alanga le fe aua le atua. Mose, ta tala o se vai wa sa le mea nei. E ai a kau mea. Hallelujah. Hallelujah. Ea, wa kau kakalanga isi mea. Ni ai ngā wela pa pea o se o au ha ma le ai au o se le li la le se o ka mai kai le au ke kusi pu elesi. O le mea le ka kou e waku lo le upo le tua wa mai sengo vai le li la le sengo vai ka mai kai le sengo vai ko inga le hallelujah. When the word of God comes to us, remember, open our heart and listen to the word of God. And keep it. Praise the Lord. Awa ke pamsing oases. Awa ke pamsing wal pepe au. Aisha, mamai Yesu, awa ke pamsing aku, ngai pamsing inga oi, wa kele pamsing ngai. Oh, ai la kiki la pamsing ngai. Hallelujah. Hallelujah. O leisi sain lunga o isi pale. No smoking. Aha. O ai la le pa mai pa o la inga o le ai ula. O le pai koko ala le pia kalango aku I kai au ngai. No smoking. Fia kau sanga o e loku, fia kau sanga o e alu le pinga le tua, ma e fa longa le poleli, anga e ke ula. O iskanga ka wale ula meu ka pa o ngai. A ula meu vai se po ai. Pa mai ele ma ia se uso e ke ma. E o ai o e ki ngai se aso. E awala nga lau vibes o meleanga. Pangau, palolongo lele. Ke fiwe ka alo e lo lele ya o le tua. Hallelujah. No smoking. Hallelujah. Hallelujah. O le maoka o lo maota ma lo lao. Ma kako fale. Pe yang sign pe le yang sign. E alu a o ke la kwa pe ke o palpala, pe palpala se vai, pe le arko nga ofu, le arko nga palpala, le arko nga me kup ke la kwa o e alu isa, la nga lo fale. O Yesula. Ele alu isa palpala. Ele alu isa le ka ele. Amen. Amen. We got to shower before you eat. Lela kau shower ta ko le upo le kuer ka on ngai. So much. So much. Praise the Lord. Ole kolula leo ke ma kalangwa ta on nei. Memo mua. O le kula fongo, o le ola e whaababau, o Yesu pai toa, o le memua muala, talia Yesu. Talia Yesu. A konge ke kei nge whapea, how do I accept Christ? Whawheo talia Yesu. Mai ngofia ia.
O le winga le uptalia Yesu. O le salamo yang salah malava. Baptisoina le suapo Yesu. Savali le fa'atua. Amen. Ingo pia. Tu si masani Yohane Momua pa ipusu malua masani tato tauloto mai. E watu iai lea manui e tau ai la tau whanau alea. Whanau alea tua o tangata wha tua i lea tua. Ua salamo i lea ngasala ai li liu i lea li. Hallelujah. Nā me maritus pa ia ele whanau uma, ale atua tangata uma, malaulangi uma. Ia leli, mā pau lei. Ke o kako ka alo lengo whea kua ngapi, ang po e po ngapi. Christian is not a people of the kingdom of God. Christian is the Christ-like. Kerisiano o le tangata e pei o keriso. E lea so ngā alu las ka ngaka i whai tutoa lea i le ola e whavau sa i longa e ke pei o keriso. Hallelujah. E ngai whai mai e o Yesu. Ia ato o tōna le leo la au tau a mio e pei o lo o tau ta ma o le lang. Mea ngai ka o kerisiano. Whai o tātou ta alo. Usa matua pāpine ta māmatina i le lau langi. Whaangata nei. Whaangata nei lau mea o e o lai. I'm just warning you. The word of God is safe for everyone to be understood that you are knowing. You are already prepared for the eternal life. Ngau ngā leo lau rotu. Au ngā lau suluai. Au ngā lau taulanga. Au ngā lau bibi. Au ngā lau au nanga i lea tua. Via le tua. Via le tua. Talia Yesu salmo. Baptisa swapa o Yesu. Pamangalo ina la sala tala nga Peteru ina wala unga I o le tami ngalili foile nga paia I lunga o tangata malaba. Ao saule nga paia maufiti ai tangata watutupu babenga watutupu me alofa atutu lunga Israelu pa baie pepewa waula yai ya la tona maua le nganga pai plato fasili ba upuvale ya la tona maua pa manu yanga le temi le nganga pai tu la lunga Peteru la unga lo ngalulu male au so fa mai Israel lue pa mai Ele ona na tangata ia se wana. O Yesu ke risola na fai ele tua. Ina wa to fasioti ma fa asala I lunga sa tauro. O ia le nga wa tupu ele mene. Ia to loa le tau tala le perfecto yo elu. Waso e ngatai e lingi fo ilo wanganga I lunga tangata malaba pero feta ile watali mafafine e lo e tau le lea falinga fai miti tae ina o Yesu nga Yesu nga le kupu e mea ia
Hallelujah. Hallelujah. Pai mai loa ia Peteru. Ia o tau lo ma Israel o Yesu la mana. No tau fasata roina o ia. Wa fai ele atua ma li'i ma keriso. Amen. O le leila o Israel. Ngai ngai kanga pai mai. Peteru e o la me matou te paia. Mamai ona la to la ngona ai leo le upule vala watu. Matala noa tu ele o na le tua. They listen the word of God and they open their heart and they remember the word the Bible says. Hallelujah. Fala be lave ale o fankai le upule ku ka mi. Ngal ka ko fa longo mangofongo. Umak ngai fo ya ngal wak fo ya le ai masa swinga e ya ka ko. Ngai le longa ngai ya ga le lima mengo ke umak ka sa ngai pa ko ngai ngalolo apa ye kele me ai ngalolo male. Hallelujah. O e ko so mai. Mai lo Israelu o le me tau na matou fai. Mai Peteru salamo. Ma papa tiso to e suafa Yesu. Fa ba lo ina o to sala o le foi ina mai ele o le me foi fua ya to. Le nganga pa ia le o tau sa ilia tangata. Ata fai mele la verità to la ungele so mua la verità to la ungele so lua e ke happen lo mele nga ke lo la o e o ngalo kai mi le tua e ke maua le mana me le tua e ke savali ai e pei o o le li amen. Ele ko sui ai no filpilinga aisa la nga le wa e tausia le tu la fono le tua wa e salmo. Hallelujah. Hallelujah. Galecia. Ali happen melia. Levanta la noi o penga inga tua Isaia. Mai Isaia. Petalai mai le tua o te avatu ya te otou. I lo fale ma o pa o lo o fa liga o te avatu foi a te o tou le ngo sili ona le lei atali ma fa fine le ngo sili ona le lei i atali ma fa fine o te avatu foi a te o tou le ngoa e ai le ola e fa vau. Hallelujah. Stemming ale fai tau nga Isaia 5 suluan o fa 5. Praise the Lord. Me nga hepe me Aisha. Wale ngaten tau tala Isaia a le wala unga Peteru tato papai o ya Ioane fai lo mo mawe Ioane fa mai Ioane ole fe au foi le nei. Wa foi na mai ele atua lona alo. Amen. Foi na mai ele atua ya te tatou le ola e favavau e ala ia keriso lona alo. Hallelujah. Hallelujah. Pai pesuma lua pai mai Ioane o le wai ai le alo le tua wai a te ia le ola e favau o le a te ia le alo le ai se ola e favau ke fia ola e favau. Do you want eternal life? Do you want it? Accept Jesus Christ. As you repent from your sins and baptize in the name of Jesus Christ.
That's the first rule. E le ma fai ngai enter ina le ole whaavau unless you accept Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ai fi ole whaavau talia Yesu talia whapepea sala mo ia wang sala. Sala mo ole ku ai le koe whaia. Apa isa ese ngi kau sanga ko ma kau sanga ma vai ma kau sanga fa longo lo pole tua fa ngelo ya enter o se ni we fo hallelujah la ngal se ngal we are preparing to enter the new year, so while you are coming with you to the new year, Alesha me nga kalmo ol kau sang po e koyola le melekas. Hallelujah. Hallelujah. Lua. Number 2, we need holy. Maka apula le holy e kalangoy ngalol makwai kangia ka ko e kangaka pai pe ak. Mapa e kakala umako ya me le anga manga salama me umalai ola di kangak. Ai la be ai la mai o kele ko fia lok. Kele ko fi fa longo le ongale kele ko ya le ole ama fa ye o fipilinga su ye lo fipiling ai ngalo ya this the best rule. Kelo me o fa ko ole rule le. E se fe oi. E se fe ai oi mai me le anga. E sefe mai ai oe le to sao le tua. E sefe mai ai oe vai vainga matuina naunga. E sefe mai ai lo ola fa le tonu. Ola afa. Ma lo le hango se mea. E sefe mai oe ina wa e paia. To be holy. La me mga mi ai le holy le upole. I to tono ngā luenga. I lowo langa mai tato uma. Fai mai tu si o Peteru. Ia I loa fo e o tou. E ao ina pa ia o tou a wa o au e pa ia la va. That's God. Hallelujah. You must holy because I am holy of holy. Hallelujah. That's what the word of God says. Holy. Vi ele tua. E mana mia papa ia ina o tato. Nanga e o isi manatu wa pe ele ma faingo papa ia aisia. E isi me ele ma fainga papa ia. Mwombo papa ia lo wolanga papa ia tato. E mawhai anga papa ia tātou inga ua e le talata i le atua. Ma sui lo wolanga. Alanga e le papa ia o lo mamau ma le atua. E mo ia ke loku whaola inga a ke mamau ma le atua. E mo ia ke pesa le whaili a ke mamau ma le atua. E mo ia ke siva i le atua a ke mamau ma le atua. E fai au mele loku e ke mamau ma le tua. Hallelujah. Mi ia lele. Palongo. Paulo ia Tesalonia, fa mai Paulo Tesalonia. O le finangalo le nei o le tua, ia whapa ia ina o tou, ina ia tau mamau o tou, ma le whaitanga. Pai tanga ka ba umai ame leanga. Amen. Hallelujah. Wa pa lalo le lei fe ai o so mai lo se me leanga e o lo pa wo. Ma e so ia mai alo e fai. Ki nga fa ya ba ya ko le me leanga wa fia ia. Nga fa ya le ai fa mai o ka loku nga pa olai. Hallelujah. Hallelujah. Eternal life is not ka loku. Kanga ka whapainga. Pinangalo ne o le atua ia whapaia ina o tau ina ia tau mamau o tau
male fai chaanga lele ong sai mai fangau tamam tentala vo wa pe o ko le fai ya na ka mai ngo kau kala ngal ma ko lo ku mele fa pa ya inga kau kala hia mele ma lo se kere o ko le fai wo mai le mfen ka fia o fa ku ma ko lo o ke le hika lo fai wo a ia pa ia lo langa fai la wo a wa fai le wo so ia ka mi lo umi ai ho fa pa ia ma o mai e fai le nga luenga le tu fa kai prime moisa fa kai vai le manga yo me ka ka fa pa ia pe kango le ki poki la me le ulo pe ka penga le la pisi pe e ke la longa ai le tua ai sa langa la o mai e pa ia a mai u lima ma fai wo ma me pa penga o le pong sa maulu nge maulu ku maulu ai o le me kupu o le o mai wa ke le fa le kong haleluya o ke le musu pe a fai la wo pap kai po sa pa ngau le o Christian ma la lango pelang bai le umi anga wo ai fai le ai papa ia le lawa manguia wo la fia wo fai ngaluenga ma wa le fa ngau le wa fia o mai ngalulu le ngaluenga le tua amen na ka le papa ia kama maken kalvo haleluya ka fiofilo ka po Leo ngalfa me ka po ko ai fai po ai mau mai oi lalo fai lalo kolo malalo ka mu ka wale ai le li malanga fa o tanga haleluya oi ka mau mai ese me a fio mai la yesu ngai ke le papa ia la me ku le ai ke le o le pa va ke se oli ke le ma ke alu se oli le fale onga ka ko ya skalio ke le mga ke alu se oli au sa pati vi ale tua no la ngal ka ko ma ka pese va vi ngalo lue va tasia ai saudi si kianga e ole au pa ia ngopo la se oli makala e la fanga ka male lunga uma o fa ia ai mai se o wakali le fo wa piki au ngei se me ngei o masi sa ma se fa se kalo fa manguia ia fa masi ia manguia lau ka longa manguia la uma ke wia ia manguia be uba e kasi ale rule ka wa no girlfriend ia la o me ngai mo mua o ke ele skam ka alo la ia manguia e fai lo le wo hoki lo la ka longa amen amen asa pati vi ele li hallelujah ma fuerza fornication a me me le ku nga lu ai o inga ia si lo langa ma e manguia nga o fa ku ya ai ka ya e mura o haleluya palonga le si upu fai po fikul ngal mo Tesalonia mta po fa Tesalonia fa maya ele ivala awina ita to we amio leanga ai na vala awina ita to le tua ia fa apa ia ina o kasemanga ia. Are you listening? Boys and girls, are you listening? Yeah. Are you listening? Ang sa pati viela tua. Loli. Wale lenye fangaw. Bawa nga lo mga fangaw. O awole pele ya fangaw.
Hele ya kia whanga. Nau ke lo o kou le pasi aku e mea le aku. Ama ko ngela ako o dalo ulu malalo ngiu mape a oi a fai me pa ia le aku. Sakala ka mai a fa pela o ke alu ngei la ako mai whananga wenga longa winga la so. E mau mai o ko kai ko ngai mako. Hallelujah. Papa ia ina. Pau aga siya mga onga. E papa ia inga oe. E papa ia inga no oe. Pai, fai wa fai la wo awal kuai. Ele pakalia foi ka ko ngi paelo mangi e konga mankupe. La wa iai ka ngaka kapenga ele tua. E fa mama inga ka ko aya ka ko wala paia. Ma o mai e fai le ngal wenga ele tua. Se yo ko kofo iai I manguia malelelei o le tua. Hallelujah. Ole mela le ingo kangi pe ya ko fanga. Langa ele unga le amio leanga. Hallelujah. Ele o sei si foi nga vai ole fai ko anga kalango mai o Yesu. Pa mai Yesu, ele sao le malo le langi. Fai fa kasi mai wal me masangi ia. Ele sao le malo le langi lato uma oe fai mai le li ie na oe faia le fina ngalo o le atua wai amsa paki ve le li. Wow. Ele sa upu. Ele sao le malo le langi lato uma oe fai mai le li ie palongo. Ole upule le li kanga ka puai kanga ka pese kanga ka kanga ka vivi le tua kanga ka we le tua haleluya nga lo fai mai le li fai mai ke le sao nga ole faia le fina ngalo le tua la fina ngalo le tua papaia ke lo fa ya ku Yesu le si ba ga pa ba Yesu o lo wingo ma ko perfecta ne ai o lo wingo foi ma ko kuri ke mong o lo wingo foi ma ko fa ai va venga ke lo fa ba Yesu o ese akuia o ko o ke le lo ko o e a mio le anga ai le lo fa nga kusi wala le fa ka lo kusi maka yo fiku ru fulkasi o lo fulkot. Hallelujah. Ko oso lo kakoko ilunga so. Hallelujah. E fa yaku si awalia se sa mako loloku, se mako kapuai, sa mako vivinga kukuni mako ke mongi lo swapa, ma Yesu o ese akuma. O ke le loa la o ko o e faia le amio le anga upu muri nga o e faia le amio le anga o kuri. Hallelujah. Kale sia o le ngata ya tatou matua a walo mfanga la menga isa wa leli nga sau ke kafawa nga sau kenge po sau e ai papa ia mo molo wolang ngai mau ai le lau kenge malawo ele pen kai le ku me nga pengo pie na Jesus ai mo mo le malo le tua mana mi ton fa o popo ai leo me ya ke lo le ku e fa popo me ta sa ole wala sa ole fai koa sa o lulu se ke olai. Amen. Yo ke lo umia. Wala ba. Wala ba me. Bale mealo le tolu le rus mlongkolu fai sa ungal wenga le lei I le atua. Amen. Fai sa ungal wenga le lei I le atua.
Aisia. Mai Paulo ya Efeso ola nga luenga le atua I tātou. Na whaia I tātou ia Keriso Yesu. Ina ia whainga luenga le lei uma na saunia e le atua anamua. Ina ia tātou sababali ai. Ke loanga whaile ngā luenga Yesu moe. Hallelujah. Ele vale Yesu nga pe whapeaka ko nga ku la po I mai mea Yesu. Ale atua ale ai. E iai mea ngā lai ngā whaile. Nga whailale ngā luenga le atua e ala ia oema. Inga ia whaia ngā luenga le lei e kusa male mea ngā whaia Yesu ia oema. Lua ia kako saba vali ai. Longa winga le saba vali ai. Kaimi uma aso uma ke step ai on Jesus Christ way. Ele kasi. Ele lua. Every time since you open your heart to Christ and Christ receive you. So now on and you start from there. You are the person of the eternal life. That's it. You are the one of eternal life. Run bomua. Chalia Yesu. Salmo. Run lon lua. Papa yaina. Tolu. Fai saunga luenga. Fai saunga luenga. Awa te fata mala lo teminga lua ele tua. Aisha. Tautala Paulo ya Korinto. Pamai Paulo ya Korinto. E whaalia ngā luenga malava tangata taito atas. Waila oe a whape whamasino ele atua tangata umo le soipuanga. E whaali mata tō ngā luenga. La vea aire whai ngā luenga, la vea aire whai mele lei, la vea aire whai mele anga, la vea aire leise mea. Whamasingo uma ele atua. Aisa, whamaile apostolo e whamasino ina mea. Matangata taito atas. Lo viva ele ai se alo pesola mai le tua. Eu ia auto fanau. Pa masingo o mai le tua tangata malanga luenga. Pa mai le apostolo e pa masino ina le aso. E pa masino ina lunga le afi. Amen. Vai lá, ele ai se sao. Makua hoki ala le au fia ola e whaava. Ka ngai e le wakalango e le akua ka e onu. O e ka mana mana mo le akua le kalango a. Nai ma seisi ai alo ai mea le atua. O le alo kako makua le alo kako vai ngai ki ngai. Nga maka mai ale. Le kako seminga. O sau fai I le ao ma le po, sau fai le ao ma le po, au fai le ao ma le po. Aisha, la ngai fia ola e fai vau, ka kope o mai ka alo. Hallelujah. Eres ka longa me kasial ka ko as ka alo las palaile. Ai mai lo sa ngingo ka ko mai su el paia male malo le tua ka ko mai sa ile Yesu ka ko mai fai ka ko ngaluenga Aisha la ngole ka ko ke pa kali ile ola fa vau. Praise the Lord. Praise the Lord. Mangaya fa pesumal fa mo ko ni ta peton. Fa mai awa a whaia tū mausa ngā luenga se tasi na I atia e maua le taui. Wa mangingo au poleli. A whaia tū mausa ngā luenga se tasi. Ke lo le whakamu whaia. Ngai whaalongo ia kiki pole ngā saungoa. E le whangalo inga se mele lenga whai. Aleluia. E le ngā kiki whai. Le whangalo inga e singa whai pe au singa au se mele lenga whai e ia. E o mara le asonange.
Ke makiwa ka ke kango e kau fai se mea. Ke lo e awalu ngai pe ia o ka milo ngai au kau ka ngaka kufa e kupe e ave e mea ke le mangu se mea. Ai sa wo mala malama le kusi o le mangu o le ifo e kupua. Hallelujah. Hallelujah. O nga wale ai a se melo kingo. Makalango e makalango o le e nga makalango. Kalango mai lai si mako ai. O pa ko si mako ai. Usa foi malewala au le mau. Ya langa wa umil kaimi ya langa o le kele akala ma me le ya le. Amen. Maliu viola kusamale. Kolu vayaso. Maliu viola. Uma keu kolu vayaso ai. Awala ule tua. E koe whaunga. Ia kua ke mga koe whaunga. E whamene mea ia. Ai mga awai. Whai ni mea whai akua. A ke ua moe le po ai whai lau miki. Whai mai lau miki. O ramuta. La selu lo ulu. Makango mai si o lima ilunga. O kei loa. Yo aula leo ki fale kanga kam fale kingo fape ngele mako o loko o fale kongu me. Ya ai mase fo se fanga. Ai lo le ake baba ya ule tua. Ke lo le me falo ke le mai le tua au ke popole kangaka. Popole la wala au. Pole la wala au. Ia o ka kalo le tua. Piku e aso, vai aso. Au ka lo bili, fa ramuta. E ke mafaya nga luenga leli. Le fa le i ramuta. Fa ponga le ku. Fa e ke mafaya nga luenga le tua. Ia ka pe fo e ke. Ile o masangi wa ramuta nga ku malesko inga va ku loko ya mako. Au fa malia lo fingalo. Alwe loko ole ya fekaya ya. Loko ya fekaya ai malaku e kal silanga o e okekele. Na kalanga nga fai mua era mut ngo kango e kus e kudi. Pak alu yo e loko yo le ya fekaya e le fekaya e fai le mua nga langa wa ole makua mafawa me. Okekele. Ai fai mai ra muta ya ke nga oke fo lo ka mama lo kinga ya. Oke lo kali oke. Oke, lo fa maulalo pe a oke. La me wa fisiri e papenga. Fa langa e me ale aku ale manga umi. Yo. Fa alu kakalo o kakalo. Oke le male uin mako au loku umai ko kele. Sila fia la le menga ngofo ram. Wa mapunga mai ngai o le akala. Fa mai nga nga. Vili mai le fa mai se o mau ha mama faku kakalo ele tua. Kalo au ke popole kanga ka popole le ku le fa ku ai. Kalo, me fa kakalo. Yo. Mai langa ngo fa longo ya pai mala pai pa mai le hanga le mau ke ngo ola e male ha wa saule mau ngasu. Faku o e ai kanga kai ave esele ku ai ka ngu o mele li ai a ke lelo loko. Amen. Palongo lang o ke lo ko ke le nga ka fai ka kala. Sorry. Lelo e ka kalo ele tu ka kalo mo la fangau ya mala malama i mele li. Kakalo mo le kalesia ya la ko loa mea le tua. Kakalo mo maua inga ia mai le akua se me mong. Ko lua kakalo. Hallelujah.
Kalo le kaimi le tua. Ya payak. Ai olo le kaimi o faku. Nga vile ko ai la songa kasu faku. Ka aku di sentanga le su eska mama. Uma le mama, ai alu le o lo fale, alu o lo fale. Mane pepelo. Leo ke kau kala sao ak. Pa fonga le li. Fai uma be va penga. O ia sa bili mai vai o ka sekele o la sepa faku au ke mapa fa nga mea apa yo oi wa me le akua steadfast oi ileli na ke le ma kau kala ngai mongi me ia kau kala ko lu mo le li fa kilo foi ai oi le me fa longo fa maongi le tua wo o sa fa nga wala be ai fa pe aku le fa pe aku le fa mai fa on sa o lo le kaimi o mako kala ngo mala fa ngo fa ko me ka kala ngo finga ngalo le aku ai fa ngalo ngola ai o kilo le kuspa ia le o ngal ko kas sila ngale aku ngale nga fa pinge sila aku ya akamu le upunga le ko kas Aisha, lang ay lema faya sa ko kasi nga fay selo. No pakulola. Malik. Pakbay. O kangakangay faya o kakal. Lay maseselo eselo. O ikakelo ay kangakal alo esi. O iya lale ngay o nga umakyak kalangi. Kung ufa kasi umayay kala. Nga o ay lema lakop. Ako may leso, apakain makoy kale siya. Lango inga lele pa moy. Kasi ale ka ngakal ngangalu ese. O iya lang ngayalu malamo ngakala. Iyo. Ay ka nguu mea le tua. Asa pati vele li. E fiu aka ngaka le lolangi po ngisi po e kau paungi me e ka pungi ai me ele ma paises mali lie se fangau mali lie se mako oloku mali lie mako ainga o mea uma wakupu o mea le lei mai le tua pa kingo lo ma paia kulai mai le la fai un mele o lo la ngo mai bawalo leonga walo ai ka oko lo fak ele se la kilo o ma fa fa xa fanga mali li la fa lo ai o ke lo ko ke lo fa ya ke ai ile ngal wenga le e ka nga e se la ngolo inga o ma ilo walo ka o ko palma e nga solo ko la ma ko ka sim xa fanga we asia ai le misi kingangi e la ko ala kala la fa e kaiminga mamung wa umal ma fa pai ponga ma waku lo fa yak pa pengai o me umanga ui mai ai viola e ui ai oi na ngai ka wale viola ngal wenga le tu nanga ska ka lofas ka ngale leis ka ngale a wakama fuka o me umanga fa ole pa pe ole ke fa ia me ai ole nganga ngai viola ole lofa isos ka kau si file mu mal fia kama fuka ele o se lokwa ka ua o le lokwa le atu ai fa awau le ka ko mafka male au nganga ile Aisha kula fongo le atu kula fongo le faito kalia Yesu fa pa ye fa isha ngalo ngale o me ka ko fa kamala kai me ka ko ngal o el fe a unha que ngalue ai mano mo kingo e kawi o ele tua o ke fa kamala le o nganga le ke fa ia le aso le po venga pa longo ya ki tiempo wangi
Kai mi mako mafkanga makiki. Po le alfa nka le alfa pe momoe pe le momoe fak ka penga me ia faile me le ele sheleu. Ngau ia ia ba ba malu le ku o kama ia o kama la kapi o ke waki makiki. Apo le ale le leo la fak mua le ku. Buri ka longa. O ai le ke fa mua o le ku po ka longa. Mua le tua. Mua le tua. Fa sol nga mo o ka e ngai. Usam tu papine. Po le alo makua i fea kasi le fa mangianga le akua le soipua kangaka. Au nga ma fa maongi ma savali e kusa maleli. Olea. Fa fua loa le soipua. Fa fua loa lo soipua. Ki ngapa me kangaka wai makua vai ka waso kau kai ke mga ka wako ya ke oe. Aoenga e ola i kula fongo le tua. E saungi le ola e fua loa le akua lo soipua. Aisha, la wasila sila le akua le menga lo loko. Me vonga ngo ia. Benga fa me kanga maula me ka wa me se kalwa pelo wa inga wa kaka faku ia wa uya fa kai leli. Aisha, langa elo so mikamikanga sko lua, elo so mikamikanga se loku, elo so mikamikanga sa wo, elo so mikamikanga le ngaluenga, o le mikamikanga sa taulo keriso. Sa taulo keriso. A le mea kau kalari ku spaia, o le mea nga ko sa vali maulai. La usoi. O ko eu por ka nge eu ko manguia. Ko manguia. Awe ke waka mala la wa nganga oi. Sanga ia ai o tai. Pel me nga lu ai fa maongi. Fai au se fulu ai, fai au kaulanga, kau sin fai pe au. Haleluya, masanga kau kale mako au loku ingi sila ya soia. Pe ke sau mal fali pakeka o ke kango ia mal pia. Pe ese lengi pe ese lengi, ora ko nga mea moli, ko nga mea sau. Ai loa fai se mea e ke mangu ia aisia na manga ole ku nga luenga lele e ke paia aisia fai mai kuso faringa o ka ko nga luenga e muli yaku ya ke kako ave sa pati vele tua ako ku lai vakasi haleluya Awen pakali, haleluya. Kula fongo ye kolu kaua, bolo saungi, ile ola ifapau.
chai na ufala. Noi swapa oye swapala au. Amen, amen.
saupati le tua ia via pe oe, ia via pe oe, ia via pe oe, ia via pe oe lo matou atua. Hallelujah, hallelujah. Papetai taba. Papetai lo petalai moi mai. Pamangalo se unanga le lava. Mangalo se upu lava le. Tala o matoloto ya te oi. Fa au lo le lei. O lau fa nau le tai. Ia vi oe le tua tama. Fa tai le tua. Fa manui au tangata. Au e kalesia. Swafo Yesu. Amen. Amen. Lala mai lalo fa tai. Tuina tule sunga. Fela tusi fa awa wai tatusa. Minga man tunga. Hallelujah. Ole sauninga pa ia ole sakramenta o lo tātou li'i o Yesu Keriso. Tasile nei vaenga tāua so o se sauninga wha Pentekoso o lo tātou wha manatuina lea o le maliu o Yesu se i o ilona to e tū mai. Ma mantou sauni mātou te talia ina le whātusa o le tino ma le toto o i ke wiso le tai aole nei. Mātou whaalongo i lo malele mai. O se pelu e tau wha maai o nei tū. E te wha manatu mai ai a tei mātou. O lo iai se atua soifua. O lo mātou au na iai. Le lava wha manatu. Wa ma whai ai e mātou. O na maua se awala. Mātou te sawa tu ai. I le hola e whau. Famaile tu stalla l'apostolo Paulo ia Korinto. O Sofia era nganga pai o le tua. Ia tu sia ele tu si. Ele iai le maliu o le tua. Ai on o le nganga fauina le tua. Na ia tu sia ai. Famai o le lasis paseka Yesu malana uso. Mai Paulo. O foi no moa mai le li le mea no tuina tuai I ate o tau. O le lava po tangwa Yesu le areto. O ia tofi tofi ma fai atu. O lo tino le nei ua tofi tofi e fai masui o tau. I o tau fai le nei mea ma wha mana tunga ia te au I aso uma tau te ai ai. Ina ua uma na ai. Ua ia se tia le ipu o la tau luma fai atu. O le ipu le nei o whenga inga faulea I lo totu. I o tau fai le nei mea ma wha mana tunga ia te au. I aso uma tau te whaino ai. O aso uma tau te ai ma whaino ai. Tau te whailoa tu ai a te o tau. Le aso e toi a whio mai ai. Ale malia la. Whamail toi upo Yesu.
A ia su e mua o tau ia tau tau. O no tau o ai ei lea. Asea, o le mafuanga lea, ua vai ai ni se tātou e totele. Mama mai ei tātou. Hallelujah. Te wala watu le. Sungai whawhengainga. Pastor Paulo. Pastor Pule. Sungai a Pastor Kiki. Ia. Whenga tā ia. E le ngalo se me le leina whai e lea wau. Sungai Pastor Pule i. E le ngalo se me le leio nei au au. Ma e le whangalo ino e o macho manacho. Lau sunga pasta e mkoka, fresha. Sumai. Te walau lia lo i lau sunga tumai i. Ke poli. Sumai la wauna. Ma nei la whaasanga ilu mai o. Na whai whale leio tato whamantunga. Afsa wa pomo Yesu. Te mana awange Messi. Pape nei. Yo la te tala tata whamantunga. Yo ona le tua. Ia le leila whalongo. Pape nei. O le amua mua mai whawhengainga ma lato whatua ta māmatina e te su mai ta lia le tino ke wiso ta lia le toto tūla wipu i lunga trei o na e lala le lalo whaisau ta talo i le atua a uma ta māmatina o na o tula le vaenga talavou tama matene talavou awa uma ta mama tina awang squash tatou famon mole lava ile ava male fa alo e tata wai ona wing a uma ta mama tina ia ona lala li lau tatou ia e ho te mata au talavou famon mole tunatu tatou au. Praise the Lord. Praise the Lord.
Sino Keriso. Tumama sila. Tua dengan wema dari raja. Tua fatang ada tuan dan lagi ato. Lama dia lalu tamaman sina no for July ngale youth tamaman sina telvo dal umala mata tau fa boleh or the boys and girls ai tala boy fa falet fa boleh sumai if I wata tol team yeah, this is our time. Youth, boys and girls, talia le. Famantunga Keriso down there. Fa longa la upu e paia tato. Paia le tua. Talia le fato tua. Yeah. Yes. Whoa. That's right. Mon youth. Hallelujah. May. Oh. Yes, Lord. Talia. Ona alofa. Mana tua maya.
non nei Paulo fa mo le lava sei sa mo tato ti talo tato youth tato umalava tu lo malu le tua tu lo malu le tua tato fata ua sa uninga pa io tato li faula o Yesu Keriso. Praise the Lord. Praise God. Awale mission sisi sa uninga le o le aso muli ne tau sang. We need to pass out all old things and becoming a renewed people, renewed person. Okay? Thank you. Hallelujah. E iei le mea le wha mana tuma le nganga o le tua. Amen. O ewa ai o iei stanga tō misi i. Hallelujah. O le la vea ia mātou lo ngā seina pa luflufina le tino ke wiso. O whai langi le wholaunga le sunga o le whawhenga inga tau langi. Le sunga ia tuala. Ma le whalitu i halosa. Le ngata i lea o le whalitua. Praise God. Ia se atua. E whentato tutu lai whatasi kunga whamanmoni. A uman mātou tali e ina le whamantunga mātou te mantua ai a watu se 2 minute mo i lātou. Tātou te silent ai. Tātou whiwhi le mua ai. Na whengarenga le atua, tātou tali e man whatu tua. A mesei, so tātou tina sa ia wa aian nganuenga mai Samoa, New Zealand, ma Australia nei. Se ngaluenga sa ia whaia mas whate ta ingam mo i tātou. Whamuri atu ai. O le tina ngaluenga wa whai langi i wholaunga. O le tina ia viola. Pasao. Awsa wa pomo Yesu. Ele ngalo i tātou. Tātou ngaluenga sa tau tua i le atua. Ma lona whina ngalo. To elo tātou loto. Tātou te whātua tua i le atua. O le a mātou te lia whātasi. Ma la o whenga luenga lo tu la ilu manei. A umana mātou te lia ina. A vatu se 2 minute lea. Tātou te whiwhi le muai. A e mo ini o whawhonga. E mana tua o lātou loto. Tātou te lia man whātua tua. Sawi te maa lalo mana nganga pa ia. Tātou te lia whātas. Nā tātou whiwhi le mu.
Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your salvation. Awe so tolong pati mo ila tau. Betul ya viola besar. Betul ya. Saya tua malaki. Lawana le tua ya tuala. Man betul ya losa. Te fateli eso pati le tua. Ile mato fato tua Yesu. Mato mana tua la fa tanga na maliu lungol sa taulo. Onoi mato le lalang yang sala. Mato fa longo ile fi au. Mo moli mai la o auna. Oi lele ye. O mato lava. Oni tanga sala. Fai langi fo langa. Tali tonu mato fato tua. O oi lava sau nia se no fanga mo inato. Mato mana tua ni ngaluenga nei matanga luenga. Samoa, New Zealand, ma Australia nei. Mato te mana tua le lalo langi a tua le alu alau faal tanga. Ila mato fa mana tunga le tai aule nei. Fale mai, fale pui o le vao o le sami o le ea. Le alu lau tala le lei se fia ai fia inu i le tino a silisili le fia ai whanenga ia ngale le yatu oi ia te i la tau le te aule nei a vea le tino ma le toto oi ke riso e ma ngalo ai o mātou wangasala ia fo yatu ia te oe ia fo yatu ia te oe lau lava vi inga Pamanuia la whainga luenga sa ngā seinan le tino ma le toto o Yesu le te aule nei. Ia fo yatu ia te oe lo lava vinga. Nei ma souma se o le whawavau e whawau lava. Amene, amene. Me tato ie whawau mole lava. Ole langi Whamanuia lau o ona sa taitaina le sauninga. Whamanuia ta mā. Lau o ona sa la vaa mai ei lo whinengalo le tai aure nei. Ia maua lunga so ingai mātou man lava. Sa mātou whalongo longo mani totoa. Ina ia sui o mātou o langa. Au mātou savalia lo lava whinengalo. O le tatalo mana mātou wala au. Ea wale lo suafa Yesu. Amene, amene. Ia te whaatele sau taulanga pati le tua. Whaftaila tātua lala mai lalo. Ia le li. Ia o te min nei. Ia ile toi o se tātua ma le melo iai. Watu lo lewa no wha aulu nei sunga le tātou te tai, wha ao, ma le sunga awai tā, ma le kale sia,
Malusi mai Queensland yang sepo pomo Yesu. Pamanuia le to kalame. So fa pelo tato li faola. Yesu amen. Samani nei tamai fa mole sei. Ave sa tato melin mai. Yeah, over to Toi masa baca dia tua. Haleluya. Usile leila usila sila malau mai mo. Le fia fille banei vai ngole aso. Leo le alo atu puspen. Sunga ile faau male fale lua. Awale aso nei. Male tapu ni alo ia o tatou maftanga. Haleluya. Ta office me aunga. La foi se me ali aunga. Le tau te lunga la volenganga. I nei wa ngo leso. Hallelujah. I ale tua. Puspen. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Love you. We love you too.
Hey. Vamos! Haja! Haja! Look! Look! Hey, hey!
Ya. Usila malamang mo. Wala usiwa liya na alwako. Fikus fumalvalul makuole. Kausang wala usiwa. Ay kilo la iya ngayo ya fikus fumalval. E fai foi malu iya ke oi. Ngapa ko adi malima fai kamai ke mai ko ang kai fai se au. Ah. Usile. May mo man sisila. Saugi! Tama yung phone, inga, uwi, inga, sawi, loto, tama, dia, dia, sekitara.
Hallelujah. Joy. Mai sau pat serena. Hallelujah. Ya. Lava mai pea lau no fo sai mai. Ele ise si me ko e fai ka ko ai. Hallelujah. Ese fulu o si vai nga mai ma prispen. Sai mai lai lem fai mako ko e o mako. Ai se fa o mako. Le wo umale si va mo ko se fulu lima le ko koi. Sai mai au ka ko ke poli. Ya. Leo le asau le tolong. Are you ready? Yes, we are ready. Prison, are you ready? Yes, we are ready. Ele
let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. We just want to be with you. Just want to be with you. King of glory, fill this place. Just want to be with you. Anybody want to be there? Just want to be with you. Stretch out your hands. Come on. Yes, the world. Bow down. Every man will bow down and say, You are King. So let's start right now. Why would we wait? When we can praise Him now. In victory, come on. Let's sing it. Lift your hands and say, King of glory. just wanna be with you. Just wanna be. Oh, King of glory, fill this place. I just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna be. So we'll sing hallelujah till you come again, and we'll dance in your presence till you come again. I'll just sing hallelujah till you come again. It doesn't matter what it looks like, and I'll dance in your presence till you come again. Somebody sing hallelujah till you come again, and we'll dance in your presence till you come again. Come on, let's go for it. Come on, we'll Sing hallelujah. And we'll dance in your presence. Dance in your presence. Dance in your presence. Dance in your presence. King of glory, fill this place. I just wanna be with you. I can't wait any longer, Jesus. I call you my Savior, King of glory. Come on and fill this place. I just wanna be with you. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of glory, fill this place. King of healing, fill this place. King of my peace, fill this place. King of my joy, fill Let's go. this place. You hold our power. King of
la ngona le atua le tatou saulinga. Ngol tanga teva ai. O le tangata va ai tangata vai fafu. O le atua silsile loto. O le ke le ver ke mi. Hallelujah. Maria, youth, everybody, youth, come over here. Youth met pongi, singi, New South Wales. Kuisalangi, o mai uma fa mona lava. Na o le atu e fa fo yelo maftanga. Na o le atu o lava na te whaia nei lo o e maau. Matua o le tae ao le o le tala lei. O lo watali o lo walo. Praise God. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Maybe my luma will leave it in front. I want to tell you this question, please. Si lunga lo lima ta feo leke loku ele kalia inga Yesu ebe mafaola ilo olanga. Can you raise up your hands if you always come to church? You are not accept Jesus Christ in your life. Raise up your hands. Wow, beautiful. Oh my God. Come, son. Hallelujah. I'm so particular tua. If I see no more, let's do a thing on lot. Lay it to take time. E isa tangata ila loifo nei fale tama potina ila loifo nei fale. Etele Italia ina Yesu ke wiso. Si ngola wow. Praise God. Ya. O te ava tere lo te tai. Lau sungal fao. Yesu maia lu tasi. Pamatala tus pa ia e oli a ngelu e mano mamano. Ile tangata to tasi. Salmo. Watalia el fao tanga le tu le tau nei. Logo no tau ne tu natu. Sungal fao. Amen. Say vatu le no le se atali ide. Amen. Sa imalali youth. Praise God. Taritonu nei tae ao. O le first rule ngal kako. Thank you, Lord. Yes. It's the first law. Thank you, Jesus. And that's law from God. Accept Jesus Christ in your heart. Yes. It means repent your life. Lona winga le repent your life. No winga tu'ule olanga tuai. Ai fa'afo wina lo olanga mo Yesu. Amen. I think this is the new story for you. Yes. If you want to accept Jesus Christ as your personal Savior, then God that you are enter the first rule. Glory. While you are prepared for the eternal life. Who knows when we be going to be a time of the Lord in this world, in this earth. But now you are preparing to enter the eternal life. Yes. So you may go to
the door. Who is he? Jesus Christ. You hear? Hallelujah. Then you hear me? Sabanole leile mo o ele tai. Yes, yes. Ai talia leli. Po ai lava. O ai lava o to ele talia leli. This is how we go to the Lord Jesus Christ. Accept him. Repent. Repent our life means change your life. Hallelujah. Tere to e alu ele lalulangi, tere to e paiani me leanga, ai suiro o langa pana upo wina. Pata itai mai upo te talo lea, then, awete ma. Itai mai upo te talo lea. Pafitai lea tua, wa o maua se avanoa, wa o sau, I a te oe Yesu, e te tala atu, lo'u nei loto, e talia ai, oe, lo'u ali'i, fa'aola. O a'ule nei, wa o sau. Yesu e, fa'amangalo, mai a'u, le tangata, anga sala. O talitonu, o lo maliu ke riso, e tongi ola ina ai iau. Papetai, mole avanoa. Pamangalo mai iau, fa'aola mai iau, fa'asa'oloto mai iau, fa'amalolo mai iau, a ia maua, so'u wava noa, I le ola, e fa'avavau, fa'apetai, o le a o walu, ma lo'u talitonu, wa o mangalo, wa wola, wa fa'aolaina, I le suafa o Yesu. Amen. Ave se pati e via ele. Hallelujah. Le tua le tama le alo mle ngā pa ia. Ta talo e a te oe o na le nei a tali'i. Wa talia lau faa o la tanga. Thank you, Lord. Talitonu wa maua sona ava noa. Thank you, Jesus. I le ola I whawawau. A waile se se la upu. E wha maoni la upu. E ola ai I mātou uma. Ta talo pa iane lo wanganga pa ia I a te ia. Wha malo sia lo na loto. Ia suia lo na olanga. Wha nau fa wina o ia. A vea o ia o se atali I o oele tua. E whaia lo lava pina ngalo. Wale ngata ia ten. A o I lato uma o I luma nei ma whanau nei. Le atua ta talo si ti atu whanau I a te oe. Ina e whaola ina o lato wanganga. Yes, yes. Whamalolo mai ni mai. Lave ina mai lato ni me leanga o leolanga. Ai e whaamaluia whanau. E mātutua se io I whanau iti. Ia I le manuia o ele tua lo mātua. Ta ape nei maputanga se taimi. A ua ola la upu I o mātou lotu. Jesus. Ua ola mātou whanau. Lea leo ngau nei lotu le tua. Ai le ola mātou whanau. Yes, yes. Hallelujah. Pamanuia I mātua. Aua ne mapu le tala noa I whanau. Ia o oina whanau masaba vali ai. E tusa malo lava pina ngalo. Pama ngalo foi whanau le tua. Yes. O alava ni o lato vai vainga. Yes, Lord. O ani o lato leanga. O mea lava e te tupu le soi puanga. E mātou te mamoli atu le nei tai ao.
le atua pa mole mole pa mangalo mato pa nau pa mamaina mato pa nau pa sauloto mato pa nau pa malolo mato pa nau pa uina mato pa nau ia ngamo oe malo lava pinangalo tere so bi inga and everybody say amen amen amen. Hallelujah. I'm so batbatsi mo Yesu. God is great. Every day. Whaonga ino tō o langa i swafo Yesu. Me umalamba to tō yai. Ia manui o tō lū te talo te tai mo o tō. Ia sanga whamanui atu lea tū i tō la sanga. Mena te au auna iai. Ia e whamaoni iai. Wa o tō le luma na yo le kalesia. Ia, whamanui atu lea tū ia tō ne tai au na swafo Yesu. Amen, amen, amen. Talo fle tasi yuf tato la mai lalo ele uma tato fa mole mani tamana mai luma tato ofi fa mole luma I si mal tato ofi luma I el tato taulanga ofi sa luma yo mai I fa mole lava. Palau tato team, filtato team. Please. Hallelujah. I don't know why Jesus Loves me. I don't know why He is. Tele no for me, lala me pese me nei pese. So glad He. I don't know why Jesus loves me. Don't know why. I don't know why He cares. I don't know why. He sacrificed His life. Oh, but I'm glad. So glad He did. Ya ole am no fa ulu ne tuna tuile. Sunga fa fenga ya ngalu. Suma na te fa pa iel tau langa le kale sia le tua ni tai au. Ya va fa alu. Tatuk talo. O foi na atoni tupe titi mo o etama. O le taulanga na tapene ini le tangata lava ia. Ta ma whaapa ia ma whamanuia. I lona whaonga ina. A te talo whaawau o manuia. I lo ainga. O e sa tu o lato lima I te tonu. O nei taulanga. Ia whai mai malima o lou lava whingalo. Ai si rene tu ina atu lato so I fua mo mātou ola. E whai mataulanga e pa ia e maalie ma ato o toa I oruma. O te talo nei tae au whamanuia ni taulanga. O lo suafa Yesu. Ameni. Ya so tono pati le tua. E me tato te le tula I vatasi ai. We all stand up. Amen. Ila ta me stato pese ngale. Fa mingoia le me fa ftai le tua le ki o fa muli ia pese langi. Mata ngo fia po kala me nei tai au. A umo tato pese na yo lava no fa au le te na tu lava ne no taua le sunga fa fenga ya e noka fresa. O ile na te tapu ni tato maftanga I se te talo ile tai au nei ia. Ai fe va talofa au le fa talofa fa fenga mo la te fatua. Se wo wa se tato. Hai le fa umana tato maftanga ni tai au. Amen. Everybody.
Nei masisi o le whakalofa. No ko ngai primary school, high college or high school, a whea ko le teacher e ki o this is the boy. E o ka me that's the boy. O le papenga amona mena, a le whatalofa. 1, 2, 3, 4. Go, go. Se wa whaawhetai, wa whaawhetai, se wa mari. Hallelujah.
Mātou toi awhi atu ia te oe ta mā. Mātou langona na mātou whātau wā. E lea ngai a oe lo mātou atua. A wae sili sili lava lau o fio. O oe o le atua ana nafi ma le aso. E o le whawawau. E le suia lo nofo ali. A wā le nofo ali e mamalu ma paia. O lea ua paia ai le mafutanga lau whanau. E leo i mātou. A o oe lo mātou atua. Mātou toio atu. Ma le loto whaftai. Ma le anganga whaalo alo ia te oe lo mātou atua. O mea wa e whaia ma mea wa e te sala ina. Ma mea wa e whaatanga ina i mātou. Ia fo iaia te oe le vi inga. Au a lava nei tangasa. Au a lava nei a te i mātou. Ai ato e mamoli atu i lau a fio. Le vi inga ma le whawhitai. Au a pe alu nei aso. O mātou vivi ma whawhitai. E le lanwai oe lo mātou atua. Ai wa mātou o atu ma le loto maulalo. A lofa mai lo mātou atua. Ia o ngāna i aso. Ia o ngāna i taimi. Ia o ngā i tūlama minute. E whaia i lau vi inga lo mātou atua. Sa uni lau whanau e fōi atu. E iai mea whalawe lawe i le ala. A o le mano lau a fio ma le toto pa io Yesu. Wa lava ma te toe lea. E te soso ani lo mātou vai vai. Whaau penga ina lau au whainga luenga. Whaau penga ina fo il tamata i tai. E maise o le mafutanga le atua. Ta ape ile le yaso. Ta ape mamanuia mai lau a fio. We know you never forsake us. You came with blessing. We all bless because of your love. We know you are loving God. We serving Him with all our heart because He already blessed His people. Whaftaile atua iau whamanuianga. Whamangalo I mātou. Se mea na le atoa. Se mea na se mea na sasi. O le whaiwa o tangata o se. A o le whaiwa o lau a fio. E te wha atoa mea lo mātou tamā. Whamanuia lau whapotu tonga. Anga le lei mai lo mātou tamā. Toenga le yaso. Ia o lau whanau ma le manuia. A e fo I le vi inga ia te oe. Ono Yesu lo mātou a lima lo mātou whao. Walelei. Hallelujah.
Ave so talong pati le tua. Pamanuia le tua tātou au. Aftai o la tātou lala mai lalo. A whaio e lala mai I sa e papatiso nafi. Ia whaafonga mai whaaman mole Yesi me tā ua lea. Hallelujah. Ua whaatonua iau e le te tai. Mo tō